Timor-Leste, Estadu ida, soberanu ida, iha rejiaun no iha mundu. Timor-Leste fundadór no pioneiru ida ba organizasaun intergovernamentál hanaran G7+, ho nia país membru hamutuk 20 iha kontinente Áfrika, Ázia no Oseanu Pasífiku. Entre dezafiu no espetativa oioin, Timor-Leste nia advokasia iha nivel internasionál, liuhusi organizasaun G7+, hatuur no hamorin ona rai no povu ida-ne'e perante komunidade internasionál. G7+ eziste ho prinsípiu apoiu nasaun membru sira oinsá partilla esperiénsia ba malu hodi promove pás, nune'e mós kooperasaun frájil to frájil, hodi hakat ba reziliénsia no tama ba dezenvolvimentu. Haktuir ba misaun G7+ nian mak iha loron 8 to'o loron 12 fulan Abríl, Sekretariadu Organizasaun G7+ marka prezensa iha Port Moresby, kapitál Papua Nova Guiné, aproxima ho membru governu PNG, hodi fahe esperiénsia ho autoridade governamentál sira iha área hanesan negósiu estranjeiru, justisa, defeza, finansas no mós autoridade seluk, hodi partilla kona-ba servisu organizasaun intergovernamentál, hodi harii dame no harii Estadu, peace building and state building, entre nasaun membru sira iha organizasaun G7+ no ko'alia mós kona-ba kooperasaun frájil to frájil. Iha loron dahuluk iha Port Moresby, delegasaun hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru, Elias Uaihongo, hodi troka impresaun ba malu kona-ba servisu G7+ nian iha rejionál no internasionál. Iha sorumutu ne'e pozisaun Papua Nova Guiné nafatin sai membru G7+ no afirma sira-nia vizibilidade no prontidaun iha nivel rejionál no globál. Delegasaun G7+ hasoru Sekretáriu, Ministru Negósius Estranjeirus nian. Razaun mai Papua New Guiné tanba primeiru Papua New Guiné é um dos membros do grupo do G7+. Durante ne'e ami ladún iha ligasaun ho sira tanba sira mós enfrenta dezafius barak, duni agora daudaun mai halo vizita ofisiál ida-ne'e, hodi hasoru Ministru Negósius Estranjeirus Papua New Guiné, ema importante, segunda pessoa iha Ministériu Negósius Estranjeirus Papua New Guiné nian, señór Sekretáriu Negósius Estranjeirus, nia fó benvindu i nia rasik espresa nia prontidaun atu hakarak lori Papua New Guiné adere ba grupu G7+, hodi nune'e bele hasa'e sira-nia vizibilidade no mós sira-nia impaktu iha nivel globál. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru Papua Nova Guiné, Elias Uaihongo, afirma, PNG hatudu prontidaun hamutuk ho organizasaun G7+, hodi promove pás, buka aprende nafatin husi país membru seluk hodi partilla esperiénsia ba malu. It's something that we can learn from countries of the G7 composition. Your experiences, the challenges that the membership has faced, how they've overcome them. Iha Port Moresby, kapitál Papua Nova Guiné, delegasaun G7+ hasoru malu mós ho Ministériu Justisa nian, reprezenta husi Sekretáriu Estadu Justisa no Prokuradoria Jerál iha edifísiu sentrál Ministériu Justisa iha Port Moresby. Sorumutu entre G7+ ho Autoridade Justisa PNG, hodi rona dezafiu no susesu sira setór justisa nian iha Papua Nova Guiné, oinsá bele fahe fali esperiénsia ho nasaun membru sira, hodi apoiu malu iha área justisa nian. Husi enkontru ne'e, Superiór Justisa Papua Nova Guiné introdús mós kona-ba lala'ok justisa ne'ebé mak implementa iha Papua Nova Guiné nian. Pontu prinsipál ida mak sistema tribunál suku ka village court system, tanba bele fasilita sidadaun sira hodi partisipa prosesu julgamentu iha suku, haforsa ho lei kostumáriu bainhira la nesesáriu atu lori ba sidade. Sekretáriu Estadu Justisa, Prokuradoria Jerál ne'e rekoñese difikuldade balu ne'ebé sira hasoru mak jeografikamente, nasaun ne'e nakonu ho illa barak no dook husi kapitál, difikulta sidadaun sira atu asesu justisa, nune'e sira promove sistema justisa vila ka village court system, ne'ebé fó prioridade rezolve problema husi dalan mediasaun iha suku. And that's where we also promote the village court system. Because in the settlements, we also have village courts. So they apply custom, but the custom of the two people from different parts of the country. And they actually basically hear this both sides and they make a decision. And for us, that's the strongest court, even in the settlements in the cities. Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, informa sorumutu entre G7+ ho Autoridade Justisa PNG, hodi rona dezafiu no susesu sira setór justisa nian iha Papua Nova Guiné, oinsá bele fahe fali esperiénsia ho nasaun membru sira, hodi apoiu malu iha área justisa nian. Esplika husi justisa, esplika sira ne'e set up, estabelese sira-nia village court ne'e, tribunál iha suku ne'e. Ida-ne'e hodi halo para fó marjen ba ema ne'ebé asesu ba justisa iha nivel suku ne'ebé la iha kbiit atu mai iha kapitál ne'e. Tanba sira ne'e atu viajen ba malu kleur i depois susar dala ida. Ida-ne'e para kuandu fó mahon ba tribunál sira kuandu bele rezolve kazu ruma iha nivel suku ne'e bele rezolve, lalika mai fali to'o kapitál. Agora modelu ke di'ak tebes, buat foun ida ita aprende. Iha sorumutu ne'e Sekretáriu Justisa Papua Nova Guiné mós konvida organizasaun G7+ atu partisipa iha reuniaun iha fulan Novembru kona-ba setór justisa nian iha kapitál Port Moresby, PNG. Aleinde ho ezekutivu sira iha justisa nian, delegasaun G7+ hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Defeza Papua Nova Guiné nian iha Kuartél Jenerál iha Port Moresby, PNG nian. Iha hasoru malu ne'e, G7+ liuhusi Sekretáriu-Jerál Helder da Costa partilla esperiénsia ne'ebé G7+ hala'o ona ba país membru sira oinsá troka hanoin ba malu iha prosesu harii pás no harii Estadu. Ohin Sekretáriu Defeza, ami mós hakarak atu aproveita oportunidade ne'e hatete katak Sekretáriu Defeza ohin kontente la halimar rona inisiativa husi G7+, em parceria ho Ministériu Defeza Timor nian atu konvida Ministru ou Sekretáriu de Defeza Papua New Guiné atu bá partisipa konferénsia internasionál kona-ba setór reforma setór seguransa iha Timor-Leste, iha agostu fulan, tinan ida-ne'e, 18 to'o 20 de agostu. Portantu, Sekretáriu Defeza ne'e konkorda, i nia disponivel, nia hakarak duni atu bá, primeira vez nia hakarak atu bá vizita Timor-Leste iha fulan agostu mai. Sekretáriu Estadu Defeza Papua Nova Guiné, Harry John Akipe, afirma sei partilla hamutuk ho Timor-Leste nian kona-ba prosesu rekonsiliasaun ne'ebé Timor-Leste halo ho Indonézia, antes inimigu, tinan barak hafoin restaura independénsia, nakfilak amigu di'ak iha mundu, no iha fronteira la iha problema no populasaun hakat bá-mai ho di'ak. From what you have experienced, sometimes being quiet is not helping to ourselves, to Indonesia, and people of West Papua. Sekretariadu G7+ mós sei konvida Superiór Defeza nian hodi hola parte iha semináriu internasionál kona-ba defeza ne'ebé mak sei realiza iha Dili, kapitál Timor-Leste, iha fulan Agostu tinan 2024 nia laran. Durante prezensa iha Port Moresby, delegasaun hasoru mós Superiór Ministériu Finansas, reprezenta husi Sekretáriu Terseiru Ministériu Finansas, ko'alia mós kona-ba oinsá kooperasaun nasaun membru G7+ nian liga ho Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, ODS, númeru 16, kona-ba pás, justisa no instituisaun efikás. Iha hasoru malu ne'e troka mós hanoin oinsá nasaun frájil sira bele tulun malu hodi sai ba reziliente hodi halo dezenvolvimentu. Aleinde ne'e, delegasaun G7+ hasoru malu mós ho Provedoria Direitus Umanus no Justisa Papua Nova Guiné nian. Iha enkontru ne'e foka mós kona-ba oinsá PDHJ PNG nia servisu hodi foku no kontrola ba governasaun ida di'ak, nune'e mós fó asisténsia ba apoiu justisa nian ba sidadaun hirak ne'ebé hetan violasaun ba direitu umanu. Aleinde ne'e, Provedoria Direitu Umanu introdús mós kona-ba servisu sira esensiál ne'ebé defende direitu povu nian. Durante semana ida iha kapitál Port Moresby, delegasaun G7+ aproxima mós ho embaixadór Nova Zelándia iha kapitál Port Moresby, Peter Swart, hodi partilla mós kona-ba servisu G7+ nian. Iha hasoru malu ne'e, Helder da Costa introdús ba diplomata nova zelandés ne'e relasiona servisu G7+ nian, foka ba prosesu harii pás no harii Estadu, no mós kooperasaun frájil to frájil. Durante estadia iha Papua Nova Guiné, Sekretáriu Jerál G7+ halo mós palestra iha Universidade Nasionál Papua Nova Guiné, hodi hato'o kona-ba misaun no vizaun prinsipál G7+ nian iha ámbitu harii pás no harii Estadu, nune'e mós kooperasaun frájil to frájil. Iha biban ne'e, estudante sira entuziazmu tebes hakarak hatene kona-ba G7+ nia misaun prinsipál, liuliu promove pás iha nivel rejionál no internasionál. Tuir estudante Fakuldade Siénsia Sosiál Universidade PNG, Benite de Zon, hateten, importante tebes misaun G7+ promove pás, tanba iha mundu la iha pás no la estabilidade, sei la iha dezenvolvimentu. It has been a very informative presentation by Dr. De Costa. I believe peace is a important ingredient in development. Papua New Guinea is a country that we're still developing. We still need to develop some aspects of our society. So for us going forward is to understand the importance of peace. That without peace, there won't be any development. Sekretáriu-Jerál G7+, Elder da Costa, salienta, mensajen prinsipál iha palestra ne'e foku ba misaun importante sira oinsá kontinua kria pás no estabilidade hodi dezenvolve nasaun. Profesór sira husi Siénsias Polítikas, ou estudante sira, ohin barak loos interesadu hakarak hatene G7+ nu'udar organizasaun intergovernamentál ida i ne'ebé ke promove pás, estabilidade, ou dezenvolvimentu iha rai seluk. Membru sira-ne'e, i sira mós ohin interesadu loos husu kona-ba perspetiva, saida mak Papua New Guinea bele halo, ne'e. Portantu, ohin mensajen ne'ebé ke ita hatete ba sira é kontinua mantein pás, estabilidade sira-nia rai-laran, embora ke sira iha dezafius lubuk ida, maibé sira tenke ultrapasa hodi nune'e bele kontinua hatudu imajen país ne'e, país ke trankilu, kalmu, ba rai-liur, hodi nune'e ema bele mai investe iha sira-nia rain, ne'e. Delegasaun organizasaun G7+ hasoru malu mós ho Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun Papua Nova Guiné, Simon Sinai, hodi introdús servisu sira G7+ nian kona-ba observasaun G7+ ba eleisaun sira iha país membru. Iha enkontru bilaterál kooperasaun servisu ne'e, Sekretáriu-Jerál G7+ konvida mós Prezidente CNE Papua Nova Guiné hodi lidera delegasaun observa eleisaun jerál iha país Pasífiku, Ilha Salomão. Enkontru bilaterál ida ho ekivalente, ita bolu dehan katak Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, ou ne'e sira bolu Chief Electoral Commission, Señór Simon Sinai, ema Papua New Guiné ida, ne'ebé nia agora sei lidera delegasaun G7+ nian atu ba halo observasaun, ou sai observadór eleisaun parlamentár iha Ilhas do Salomão iha 17 de abril. Ho nune'e nia mós sente onradu, sente kontente, bele partisipa iha ita-nia misaun de observasaun eleisaun ida-ne'e husi G7+, i nia sei lidera hanesan team leader atu ba halo observasaun iha Ilhas do Salomão. Superiór CNE Papua Nova Guiné, Simon Sinai, sente onradu tanba bele hetan fiar husi Sekretariadu G7+ hodi lidera delegasaun hala'o observasaun ba eleisaun parlamentár iha Ilha Salomão. And so I'm very pleased and honored to have them around and also asking me as the Pacific team leader. I'm also honored to have that responsibility as the one of the countries in the Pacific. And thank you. And we have this common objective, which is to see how the elections are run in the countries and in different countries out there. Hafoin vizita kortezia iha kapitál Moresby, Papua Nova Guiné, delegasaun kontinua desloka husi Port Moresby ba Ilha Salomão, hodi hala'o observasaun ba eleisaun jerál iha país Oseanu Pasífiku, Ilha Salomão, iha loron 17 abríl tinan 2024. Iha kapitál Honiara, Ilha Salomão nian, delegasaun G7+ hasoru malu ho Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun CNE Ilha Salomão, Jasper Haygood Anisi, hodi hato'o misaun prinsipál G7+ nian iha Ilha Salomão. Sekretáriu-Jerál G7+ afirma, organizasaun nia prezensa iha Ilha Salomão hodi observa eleisaun jerál país ne'e, hanesan mós halo ona observasaun ba nasaun membru sira seluk iha organizasaun G7+ nian. So what happens is that similar to other observational media in other countries. The beauty of this is we bring a lens of different perspective. From fellow G7 Plus members who have done the elections, we do have a template that we tailor to adapt to the local context in different countries, including the Solomon Islands. Iha oportunidade ne'e, Prezidente CNE Illa Salomão, Jasper Haiguk Anisi, agradese prezensa organizasaun G7 Mais, ne'ebé mak halo observasaun no hein rekomendasaun ida ne'ebé di'ak. Policy backdrop of our preparation and where we are now. So we managed to start to implement synchronized election or joint election. So it's going to be a tricky election for us in terms of the geopolitics of things, in terms of the political level. However, with regards to conduct of elections, I think we are well ahead of our preparation and we are happy with where we are now. No mós observadór G7 Mais ne'ebé xefia husi Prezidente CNE Papua Nova Guiné, Simon Sinai, hasoru malu ho Ministru Governu Tradisionál, Pás no Eklesiástika no Estranjeiru, ne'ebé reprezenta husi Sekretáriu Permanente Ministériu nian, Derek Futaisi. Derek Futaisi esplika, ministériu mak hanesan odamatan boot hodi halo kooperasaun ho nasaun seluk, nune'e mós organizasaun internasionál sira, tanba ne'e Illa Salomão nafatin servisu hamutuk ho organizasaun G7 Mais hodi partilla ba malu kona-ba prosesu harii pás no harii Estadu, nune'e mós kooperasaun frájil to frájil hodi apoiu malu hakat ba reziliente no halo dezenvolvimentu. In terms of international engagement, in particular as it relates to contemporary issues such as state building and sustained peace, this ministry, Ministry of Traditional Governance, Peace and Ecclesiastical Affairs, and the Ministry of Foreign Affairs and External Trade are the four core ministries in Solomon Islands under G7 Plus. For this ministry, such international partners is central to the mission and vision of this ministry. It is within the scope of activities of this ministry, basically to support, strengthen and engage with peace building stakeholders, including regional and international stakeholders. Iha ámbitu sorumutu ne'e, xefe delegasaun misaun observasaun eleisaun G7 Mais, Simon Sinai hateten, prezensa delegasaun nian iha Honiara hodi observa eleisaun iha Illa Salomão. Nune'e, nasaun membru sira bele aprende ba malu kona-ba partisipasaun sidadaun sira-nian iha nasaun sira ne'ebé aplika sistema demokrátiku. In terms of G7, our friends, this is part of an establishment that's happening around the world. We have AWEB, which is Association of World Election Body. G7 is part of a group that's also studying elections and other things. And we also have IFES, which Iha biban ne'e, Sekretáriu Jerál hato'o mós kona-ba misaun prinsipál sira organizasaun nian ne'ebé hala'o iha nivel rejionál no internasionál. Aleinde hasoru malu ezekutivu sira iha Illa Salomão, delegasaun G7 Mais introdús mós servisu organizasaun nian ba diplomata Austrália no Nova Zelándia iha kapitál Honiara. Iha sorumutu ne'e partilla mós servisu sira organizasaun G7 Mais husi Sekretáriu Jerál, liuliu misaun observasaun eleisaun ne'ebé hala'o ona iha nasaun membru sira, mak hanesan Guiné-Bissau, Sierra Leone, Libéria no eleisaun iha Timor-Leste. Antes tama ba eleisaun, delegasaun G7 Mais observa mós kampaña loron ikus husi partidu tolu, mak hanesan partidu GDL, Gordon Derks Leard, Ownership Responsibility Party ka Our Party, Democracy Alliance Party, no mós apoiante ba kandidatu independente sira. Halo kampaña no hala'o karavana iha dalan públiku kapitál Honiara, maibé la reziste insidente no provokasaun ba malu entre apoiante sira no kampaña eleitorál hala'o to'o kalan boot la'o ho hakmatek. Ba haree ema nia kampaña ne'e mak interesante. Kampaña ne'e sira la'o iha sidade laran, sira-nia suporta sira ho kareta, truk, boboot de'it, ne'e. Cross malu iha kareta, hamnasa, happy, tan sira konsidera hanesan festivál, ne'e. Ne'e lisaun boot ida ba ita, liuliu ba ita timoroan, kuandu partidu boot sira mak kuandu halo kampaña, iha tendénsia bele provoka malu, tuda malu, abuza malu, i depois bele rezulta violénsia, balun kanek, buat sira hotu ne'e. Tanba ne'e mak ita-nia CNE ho ita-nia autoridade seguransa Timor-Leste kuandu halo ona jadwal kampaña ne'e sempre buka para labele iha fatin hamutuk ne'e, buka para hasees para hodi evita potensiál violénsia ne'ebé ke bele akontese. I depois ida fali, ita nota katak ne'e kampaña sira halo to'o kalan boot, meia-noite ne'e. Buat ida ke ita aprende husi sira ne'e. I ne'e iha Guiné-Bissau mós aplika ida-ne'e, iha Libéria mós aplika ida-ne'e, agora iha Solomon Islands ne'e. Portantu ida-ne'e mak hakarak apela ba ita-nia maluk timoroan sira, haree katak país ki'ikoan hanesan mós ita, maibé sira brani halo kampaña to'o kalan boot, i ema kontente, i ida-ne'e lisaun boot ida mós ba ita ne'e. Ita, buat ne'ebé ke ita tenke laran-luak aprende ema sira-nia sistema. Populasaun Ilha Salomão vota mós tuir jeografia ne'ebé hela, nune'e antes tama ba eleisaun, populasaun sira ne'ebé hela iha kapitál Honiara desloka ba provínsia sira ne'ebé sira rejistu ba no konsentra hamutuk iha portu Honiara hodi desloka ho transporte marítima ba ida-idak nia fatin. Tuir observasaun iha portu Honiara, populasaun entuziazmu fila ba sira-nia fatin rejistadu hodi partisipa no ezerse direitu votu. Entretantu, misaun prinsipál delegasaun iha Ilha Salomão maka observa eleisaun, tanba ne'e iha loron 17 fulan Abríl tinan 2024, delegasaun husi organizasaun G7+ fahe ba parte tolu, observa iha kapitál Honiara, observa iha parte sentrál, oeste no leste, nune'e mós ekipa ida destaka iha provínsia Guadalcanal, kobre iha sentrál, oeste, norte no leste provínsia Guadalcanal nian. Tuir xefe misaun observasaun eleisaun iha Ilha Salomão, Simon Sinai afirma, eleisaun em jerál iha Ilha Salomão la'o di'ak, no populasaun partisipa ativu, livre no demokrátiku. Nune'e mós ofisiál eleitorál sira hala'o servisu ho di'ak, halo sidadaun sira satisfás. The elections are going on very well. We woke up and start observing elections starting 5 o'clock up until now. Polling stations all prepared in time, and voters also turn up in numbers on time. And polling processing progressing very well. They have photo roll, which they identify the names and then proceeding into the polling center, and the process is working very well and people seem to be satisfied. Nune'e mós Sekretáriu Jerál G7+, Elder da Costa, observa populasaun iha Ilha Salomão entuziazmu no partisipa eleisaun ho hakmatek, dixiplina no komprende di'ak lala'ok demokrasia. Ita haree em jerál, ema ne'e dixiplina, sira hatene muito bem sira-nia direitu nu'udar devér síviku atu bá ezerse sira-nia votus iha urna. Ami haree la'o di'ak, la iha problemas signifikantes, i, portantu, ida-ne'e mak ami hakarak hatete katak ema ne'e respeita duni demokrasia, hala'o duni sira-nia votasaun ho maneira ke pás, armonia, ordeira. Ida fali ami haree, ohin sira on time loke 7 horas. I estasaun sira ne'ebé ke, estasaun de votus ne'ebé ke ita ohin perkorre ona, ita haree ema barak mak mai, katuas-ferik sira mós fó prioridade ba ema sira ne'ebé ke defisientes, ho mós sira katuas-ferik, ho inan sira ne'ebé ke grávida sira fó oportunidade ba sira vota uluk. Ida fali mak ami nota iha ne'e, diferensa ho ita Timor mak ne'e, sira-nia polling staff ne'e la vota uluk. Balun dehan katak sira mai fali husi provínsia seluk, balun dehan katak sira seidauk rejista. Portantu, ha'u bele hatete katak Timor-Leste ninia sistema ba pontu ida-ne'e ne'e avansadu, ne'e. Ita-nia polling staff sira assim que loke sentru de votasaun, assim que loke, sira mak vota uluk, ne'e fó prioridade ba sira. Ida-ne'e buat di'ak ida, mas iha Solomon Islands ha'u la haree ida. Entretantu, Diretór Nasionál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Agostinho da Cunha hateten, Ilha Salomão nia eleisaun la'o di'ak no eleisaun sira realiza dala ida de'it, hanesan eleisaun hili membru Parlamentu, hili governu lokál no Konsellu Kapitál Honiara nian. Tuir ezekutivu ne'e, eleisaun ne'e sai referénsia ba Timor-Leste aprende ho Ilhas Salomão. Eleisaun ita-nian fahe ba eleisaun prezidensiál, eleisaun parlamentár, no mós eleisaun lokál, maka eleisaun suku. Agora sira-nian, eleisaun ne'e sira halo hamutuk dala ida de'it. Eventu ida agora daudaun ita hamutuk ho delegasaun G7 mais mai observa, eleisaun ne'e sira tau hamutuk halo ida de'it. Ida de'it, depois reprezentante sira-nia membru do governu, parlamentu, ou membru council sira, sira eleisaun hamutuk, depois maka Komisaun Eleitorál Solomon Island nian hodi deside sé maka atu manán. Observadór G7 mais hafoin observa ba estasaun votasaun hamutuk 45 iha kapitál Honiara no provínsia Guadalcanal, hatudu hahú abertura ba eleisaun, prosesu votasaun, nune'e mós to'o enserra eleisaun la'o ho transparente, pás no la reziste irregularidade balun. Hafoin eleisaun remata, liu loron ida, delegasaun G7 mais aprezenta rezultadu observasaun ba Prezidente CNE Ilhas Salomão no komisáriu sira iha Hotel Mindana, kapitál Honiara. Xefe misaun observadór eleisaun iha Ilhas Salomão, Simon Sinai, aprezenta rezultadu observasaun iha fatin hirak ne'ebé ekipa destaka observasaun la'o di'ak no populasaun partisipa ativa hodi ezerse direitu votu tuir dalan demokrasia. The elections we observe in Solomon Islands is, for me, is just so good. I like it. Iha relatóriu observasaun, G7 mais rekomenda pontu prinsipál neen ba Komisaun Eleitorál Ilhas Salomão nian, hanesan investe iha edukasaun sívika, hodi hasa'e koñesimentu eleitór sira. Presiza ofisiál eleitorál vota iha fatin ne'ebé rejistu, nune'e mós sinkroniza naran rejistu no naran iha asembleia votu, hodi fasilita eleisaun la'o di'ak no seluk tan. Rekomendasaun lubuk ida para hodi hadi'a sira-nia sistema de atendimentu públiku ba sira-nia votante sira, ba eleitores sira, hodi nune'e bele hadi'a liuliu husi Komisaun Nasionál das Eleisoens Solomon Islands nian, para hadi'a em termos de kontinua nafatin halo edukasaun sívika, kontinua nafatin treina polling staff sira-ne'e, hodi nune'e sira bele persebe di'ak liután kona-ba prosesu eleitorál, i depois husu ba sira para kontinua nafatin hadi'a sira-nia mekanizmu eleisaun, nia layout, ho buat sira hotu. Portantu, buat sira-ne'e é kestaun balun administrativu, balun tékniku, maibé ami identifika i ami halo rekomendasaun ba Komisaun Nasionál das Eleisoens Solomon Islands nian, i ohin ami aprezenta ona relatóriu finál ba Prezidente Komisaun Nasionál. Nune'e mós Prezidente CNE Ilhas Salomão, Jasper Haygood Anisi, agradese ba prezensa G7 mais nian, hodi halo observasaun ba joint election ka eleisaun konjunta ne'ebé realiza ona iha loron 17 Abríl, no sei konsidera rekomendasaun sira ne'ebé iha hodi hadi'a iha futuru. Change, and there are things that you might recommend so that we can change. So, you know, observers play that important role in making sure that the commissioners in the safe flight. Thank you very much. Aleinde hasoru malu ho Autoridade Másima Eleitorál hodi aprezenta relatóriu, xefe misaun observadór eleisaun ho delegasaun hato'o mós rezultadu observasaun ba públiku liuhusi konferénsia imprensa ba jornalista nasionál no internasionál sira iha Hotel Heritage Park iha kapitál Honiara, Ilhas Salomão. I press conference ne'e hatudu ba ita-nia audiénsia Solomon Islands katak eleisaun em jerál la'o di'ak, de uma maneira, iha atmosfera ne'ebé ke pasífiku, free ho transparente, ne'e. Ida-ne'e mak ami hatete sai ba sira, liuliu durante sira-nia períodu kampaña sira la iha violénsia ba malu, la iha espésie disturbánsia, ne'e duni buat ida ke ita fó lisaun di'ak ba ita, ne'e, nu'udar membru Estadu husi país G7 mais nian. Organizasaun G7 mais halo ona observasaun ba eleisaun ba nasaun membru sira, maka hanesan eleisaun iha Sierra Leone iha loron 24 fulan Juñu tinan 2023, eleisaun iha Libéria iha loron 10 Outubru tinan 2023, no mós eleisaun parlamentár iha Timor-Leste nian iha loron 19 fulan Maiu tinan 2023, no iha loron 17 Abríl tinan 2024, hala'o mós observasaun ba eleisaun parlamentár iha Illa Salomão. Hei, meu, labele soe fo'er arbiru. Ai, fo'er oan ida-ne'e. Labele, maski ida mós estraga ambiente. Ei, pesoál lixu sira atu foti lixu ne'e. Ne'e loos, maibé fo'er ida de'it bele estraga ambiente. Tau, foti tau lixu fatin ka? Sin, ne'e mak loos. Hahú agora tenke soe fo'er iha nia fatin. Mai soe fo'er iha fatin hodi kuidadu ita-nia ambiente. Hakarak hatene informasaun kompletu, bele akompaña portál www.tatoli.tl, Facebook Antil Tatoli, no YouTube Tatoli IP, Agência Noticiosa de Timor-Leste.